kopi deh. Iya, Pak. Mbak Maswana iya dulu ah. Emak kau harisan ke harisan. Oh, ditinggalnya jojo deh kepanjangan. So iya sawah lu ah. Iya iya nya. Ini iya kate ko. Nari masuan jo lah. Deula gala naman ni adi ata gilo. Deula panang mato dinela jatuh cinto. Siang jo malam tabayang sampai tabao mimpi. Baitu bana dia di denai kini. Kemala kadang bandana iya deng gue. Mau banda mai ko ah. Ini aye no. Ini na besi jo ye sawah re ko nyo laki beko ko nyo. Na tu maha. Nak dan tinggal tapi jalan tu. Ko masih apa ah? Mengapa wa? Ane. Ko ata masuk ni sawah ha. Oh, ni mencari orang pu ah. Ha, manga tu. Tu macam jalan kumah ni tu ah. Bilo hari ye dunia ne. Nek capek du ni nek ah. Di Bilo telaki di pu ah. Pe Yo. Suari kami ada kape baburu kan ni ya. Tu Iko lah baburu. kerajuan jalan rumah ni kan cabat Yo nah. baburu tu ada ni hobi dia nak mau tinggal lo dari jamai lah deh. Di jamai tu jauh dia nyo. Yo mana? Ko kasihan ni lah nyui ke jalan tu. Yo basaba sela laki di jamai lo. So kami ko ada pe baburu lo. Ada yo mana tu? Yo bana. Ni lah penek menunggu mana rumahnya ah. Mungkin ka bagara lo para lu pitih lo duni ko ah. Simin ni lah kageh lo rumah tu ah. Deh. Yo mana? Ai jamai lah deh. Dan ni cai orang do Nda. lai. Dia mau alasanan. Di mana ko? Beko Di mana? nasi ni masak. Aye lah tetonggo ke beko. Yo nan jale di jamai lah. Ani menunggu apa si konyo ha? Ade. Di jamai alan so ko Oh, mani nampak pergi. di puak jalan ni lah nyui. Yo. Di mana puak deh? Na bagagah do puak ah. Yo bana ni ya. Cek kini pa duni ko ngaswana lo ko mayar sia di sana kepanjangan. Kaya jo lah bisu ah. Rumah ni Biswa tapi lo kecian ko ni ko apa iba buru ja hobi ako ketarana lah bakanda kepanjangan na. Ancak lah cipiti dulu. Yo ba ale hobi ko na mo tinggal ni ya. Tinggal lah sagi bisu ah. Jamai lah ni deh. Di mana kasihan ni lah nyui. Yo jamai pasti tu ni. Ini Pagi menunggu lah tibor apa mami. nya? Yo. Di mana ko? Yo bana ma. Ko bona pulang lo. Ka mama ko. Harisan. Ayah suah ngasua. Kamana ta ko? Ko tang rumah hatam yun na kemana yo? Mencari orang tadi. Kena tuh Untuk macam jalan kumah ni. Baca. tuh lele pe orang. Lai, tapi siap puak tu nak taki lo dia bisuak tu. Siap puak, Iyo, siap puak tu ah. siap puak laki siro itu. Iyo. Di pandai itu. Besok nak pandai tu doh. Ndak apu ke itu do kajo sian nulan ndak lo tuh laki bisuak do. Encak siap pun ni tanyuan lai, kasihan ni lah nyuai jo empat dan Iyo, kasih tu dia nyui. Jalan kumah ni kacawan nai pujan ko. Encak sian usutan sian tu ya ni tanyuan lai. Sultan sia, nak tentu ni orang. Tak laki pene dia teh ko maha. Pandai tu. Mana pandai nyusul ada kajo lo muahnya tu nyop. Lah ya muah capek kat itu. Amuah tu mah, mana Dan ni muah capek dia ni nak ya. kilo tu ni. Kok kini nak muah, kini nak ya. Ini sudah do kajo tu muah tu mah ni tanyuan laki na. Di mana nak tentu dia ni orang eh doh. Duru hela, tu macam lihat orang laki ko pialan ke pondok tu. Beko banyak laki-laki sinan sia Nda nak tahu muah ni nak tu muah. nyo ke pondok tu ah. Ke Jenyo ni tu nyon lai. Yang mana muah Kamu kini tu tu. mah pada menungguan ayu mai lo abih yo kasihan ni taro. Yo siapa nak telaki lo deh Yo doh. pelah coba tanyawan ke situ. Amuah kat itu. Kamu tu makin ni kamu tu manyo sedang ada gajo lo dah. Nak tentu dia ni orang tunjuk lah ni kina. Awak ada perlu lo ni kau mas sekolah nak lo sentar ya polo unia lah pe situ celia lah pondok Dan kompis ada warna kenal kalau yang muah kat itu. Amu hai nyo ada gajo lo gini lo. Ah coba lah ni tanyawan orang bapak ilun ya. De lelok deh. Yo Lah. Yo berlagu umur sudah bangah pakai coba. Lalai ketang barendo, ngetampu ruang saya babulu. Harian cak apa dila tabi pulau, kira buruang latibo manggaruju. Kan nyawa. Apa nih tadi manggaru buruang manggaruju taruh yo. Habis yo pada dia di buruang.
Palola sakit, kapanehan. Paniaw ay. Ah, Malah laki penek tu ya. Kemalaw ni ko. Nak tantu rewa aduh. Manggaya, mangay kasawah na mo ko. Kasawah, manggaya Woi na. kon tah. Ko salah sasik lo wak ko laki-laki ko takut je wak la sawah ko wak May irahnya. ko. Pundoa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akabani. Abang cigo sultan ya. Akabadu. Kecil ugang di sinan tadi. Sultan ada kerajo, talaki di sultan gati macam rumah ni. Tadi talaki di sultan tu. Jadi dia ini nama mah ni ko. Kuana tepi jalan ko mah kasihan nang tonggok tepi jalan tu. Cuma sultan nabih. Kasihan nang tonggo siko namanya. Iyo. Jalan tu kaca ko mah ni bacor ne Dawat ti coba na mani sana ado na jo ni ko niya. Tanang panyang mana kini Dewa ma. kini ne talaki sultan do. Dia nyo kini yo mana perlu mana pitih pana kini ko niya sila sawah wala habis dibuang. Panik mapo mah nyo. Ya cai ugang tadi Jumaat lo nyo. Jadi Kau ni capek Biarlah. lawan ni. Si Biarlah, Milo lagi. biarlah kini yo kajuan. Dah ni ko karjo wa mangaro sa sawah gay wa nyo. Yo na ba do. Tuh beli oko jadi ni kadang oko batang man tadi beli batang tadi sagana kadang Yo lapaw. ko sore Yun na na ko do. niya gia pitih la suang. Jadi ya na hancak mana man niya. Ko yo awa kalau Si kajo Milo ko ni mo lah lo. Ugang dulu kada jo 2 hari nya ditinggal ni lo. Sudah deh kada jo do. Jadi ni kajo dia lah awak kini kajo. Yo. Ko yo ko. Langsung lah ko mau ni. Oh ni ko robak kan ado pangkue kan ado pangkue gai. Dah wa gerobak do buku bisa salang punya wan ko to. Robaknya do mah gerobak kajo. Jadi. Rumah ni na do na nasi ni siangannya. Jadi ni. Ji bana. Ai depek kajo. Awak nak payah mencari kerja ni. Cuk cinta lampu tipu. Cuy mana sih kau? Sudah itu. Sudah terkata tinggal menjepit semen dulu nya. Ini jepit semen dulu nya. Dia sudah lo sampai macor lah. Dia selesai lo kerja. Bangah sih lu. Kalau apa sul mana tu? Mai ku ya rezeki anak ni mah. Rezeki anak dalam pawi emu ya kok. Tiba-tiba ada je rezeki. Rezeki Tuhan lah. Alhamdulillah. Dia dalam anak. Bahasa dia dan macam payah nak bagi isko pedang ni lah kamat riba jatah tangan dia dah bayo dah proyek kete mana ada nado kajo ya jalan ni ya. Iyo, may jalan tadi sebo apa semangaruh kayak sawah gay, tadi uni itu tak tolong mana, cor jalan ke rumahnya. Tadi lah do kasih le lah. Alah sudah kasih tinggalnya pisimin ini ya, Ban. Dari mana, Ban? Mencamar lui deh. Ini dapat. Ada pe zong. Pak anak lepan dah, Ban, mencamar lui. Nyo bagi gili mereka kos deh, Ban. Balui dia nak do. Oh balui itu mana do itu warna salah jadi balui nak do panciang yo. Ajak lah kalau proyek dah. Jadi Wan tadi nak nampak lo dah kena wajak tadi tu mah. Wah, kajo nak jalih macam-macam balui ada jawabnya. Iko dari tadi kalau panik seorang rumah kalau dua ya capek selesai sana rumah Ban. Jadi lah maghrib nak. Iyo, itulah. Ya dah. Tadi Ban. Lihat dah. Tadi Wan, elok Wan. Yalah. Saya bang ketik stik ni. Kita banjir lu. Kamar kan ban gua. Kamu ada puak kau? Ko mga anak pakai paper lanjo ah. Tadi mawan ko. Habis Sore bana. habis macam balui dia. Cuma lui lila pe lui. Tak ada pek dah. Sore bana ko. Motor tajo udah sultan laki peknek lah mah. Sultan Pene. Yo. Di mana wan motor nyo? Di jalan rumah ni Rina mah. Nyo lagi bek jalan di situ. Jalan. Yo. Jalan ke mana Dina? Iyo. Bada tadi itu dah puak dah. Yon na ba na katakaji anak sa bawa di na to wan tanya wan
Bako sultan PNI itu nama ngajawan kati. Oh. Mau dapat surah ya? Yo, nyoy tanyo na wate pagi tadi. Sabar na tay chora waro kapi baburu wiswa ka jawa. Kini na tay cholo do suraya o ngaswana rumah gua. Awak tadi awak pagarahan lah. Ajak-ajak lah proyek biar bisa awak biar awak nak seroboknya kan. Bako diambil tako ade sultan PNI itu kati ya awak na ditanyawan Bako inyo nga rajawan kati. Oh nak muah tu dah. Tu lah salah tu mah. Yun ang mo ko rawan. Patuloy ang muha ko nyo. Yeah. Tako ade biambil urang. Yo rawan kasi banyak impo wan na. Dia dah. Nolin. Oh yo lah di karajawan urang ha. Pekalera laki PNI gitu ko mah. Sultan PNI gua. Tako ade ambil Oh nggak bisa. Nolin. Oh karajawan Lin. Di sini ya. Sudah. Kamalo ko roba tadi ya. Paano siya rombo si Min nila ko ha? Siya lah mau roba dan ko siya lah mga rajonin ko. Allah. Gaji na bara ka roba ilang lo. Ay Allah. Gaji lo manemo ko ba ilang. Gaya Allah kadang logi pero labo. Kung uni ya. Mga. Pakai taga mana ada nya. Tapi ni kecil 4 tang. Uni dah capek je ni. Iyo na capek na may Ani adin batanya bujan. laki PNI na ni suwa Ya pening karajo. tu telaki dia kini. Yo na kabode itu mga adin ni tanyawan. Yo apa me 2 hari lo bilo. Yo ba ay tulot so ichori den baru ni. Kasihan ni na nampak anyui. Dah habila kasi ani dia nyuan na ye. Amo ugan na capek tu yo ugan manan capek uni cai. Po nakacapek laki PNI to karajo te. Nakasiyaw ga lang kumani de. Garo ba den nandoan to. Ba ako patay ko bana. Nanti ko ciyi na siapu ako ko. Yo kalera siapu ako ko man kurang aja bana di hando ni karo ba.